Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman semua, balik lagi ya di channel Tritun Family. Semoga teman-teman sehat selalu ya. Di video kali ini saya akan memberikan tips mujarab menyembuhkan batuk dan sesak nafas secara alami ya, tanpa efek samping, dengan bahan jahe dan gula merah atau jawa. Bikinnya sangat mudah sekali. Resep ini dari ibu saya ya, resep turun-temurun. Mau tahu cara bikinnya? Ikuti terus videonya sampai selesai ya. Terima kasih. Pertama-tama saya siapkan 200 gram jahe. Untuk jahenya bebas ya, mau pakai jahe yang besar atau kecil ya. Teman-teman usahakan pakai jahe yang segar. Kemudian ini ada gula merah atau jawa yang sudah saya iris. Nanti saya pakai hanya 1 sendok makan. Terus ini saya akan potong-potong dulu jahenya seperti ini. Lalu akan saya kupas semua ya. Nah, ini sudah saya kupas semua dan akan saya cuci sebentar. Nah, ini jahenya sudah saya cuci bersih ya. Setelah dicuci akan saya parut. Ini saya pakai parutan yang sederhana saja. Tapi oke lah, ini masih bisa untuk marut. Sekarang saya parut semuanya sampai selesai. Nah, ini sudah selesai saya parut. Kemudian akan saya peras ya. Diambil airnya saja. Jangan ditambah air ya teman-teman. Ini murni air jahe yang saya gunakan. Nah, diperas seperti ini. Kita ambil airnya. Nah, ini air jahenya yang sudah diperas. Mau lihat jadi seberapa ya? Taruh dalam gelas. Ini jadinya sedikit ya, nggak banyak. Nah, sekarang saya akan rebus air jahenya. Kita masukkan dalam panci dan nyalakan kompornya. Kita tambahkan 1 sendok makan gula jawa atau gula merah. Direbus dengan menggunakan api kecil ya. Aduk-aduk agar gulanya larut sampai airnya mendidih. Ini resep ini sangat mujarab banget teman-teman, bisa menyembuhkan batuk dan juga sesak napas secara alami tanpa efek samping. Oh ya, jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa klik tombol like, comment, subscribe, dan tekan juga loncengnya ya, agar tidak ketinggalan video terbaru kami. Terima kasih. Dimasak sampai airnya mendidih dan gula jawanya itu benar-benar larut ya. Ini udah mendidih dan gulanya juga sudah larut. Nah, kira-kira seperti ini. Sekarang saya akan tuang ke dalam gelas ya. Tuang ke dalam gelas dan jangan lupa disaring. Dan biarkan sampai dingin ya. Ini diminum sehari 2 kali, 1 sendok makan pagi dan sore ya. Untuk anak-anak dan orang dewasa sama ya. Nah, kayak gini, ini untuk beberapa kali minum ya.
Sekian dulu ya video kali ini, semoga bermanfaat. Selamat mencoba. Sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.